Piciocus e piciocas, bonasera a tutti. Chi m'emotzionu unu pagu ci stait oi, poita seis unu bellu pagu 'e genti e perciò deu non seu abituau a custas cosas, seu abbastanza spontaneu e però ci ce dda podeus fai. Allora, come cumenti s'at nau Angelo Dessì, est nasciu totu diaici chiacherendi, calendi in su mori de liscinu de Maurreddus, biribì biribù, chistionendi de una cosa, chistionendi de s'atra, si seus castiaus in faci e si ponemus a arriri a solus. E Angelo, ca is ciorabeddus ddi funtzionant prus de is mius, comunque, at nau, at pentzau custa cosa e imoi seus fendidda. Allora, deu oi si m'apu a nai una cosa, de fai finta ca seus in logu de domu, in logu de medau, in logu de campagna, cumenti 'ollais. Cussu dimoniu de telefoninus studaindeddus de su primu a s'urtimu chi non nd'abarrit unu strantaxiu. Poita sinuncas est cumenti chi non nci siaus innoi. Feus finta de essi antichi, va bene? Allora, sa primu cosa chi 'ollu nai chi in is contus chi feus, bellus, lègius, de dogna calidadi, chi nomenaus is personàgius chi immoi podint essi mortus, bonànimas o bius ancora, cun d'unu tanti de rispetu, mi spollu su capeddu po dimostrai su rispetu, e prus est poita ca funt contus de sa vida quotidiana, cumprendiu, perciò cosas chi funt capitadas, immoi si faint arriri, prima mancai castiamus diaici, però di certe persone, cumenti si podit nai in italianu, si ndi funt aprofitaus e e nienti, oi circaus de smussai totu e contai is contus po depi arriri e gosai totus oi innoi. Deu sa prima cosa chi 'ollu nai e de custu non est chi mi ndi 'ollu vantai, però mi fait prexeri e seu orgogliosu de essi sarrochesu, perché come cumenti scieis totus deu tengu duas laureas, una est caprologia e l'altra est braconologia, va bene? Una cosa chi 'ollu si 'ollu contai ca m'est capitau, custu est sutzediu a Aritzu po sa festa 'e sa castangia, su trintunu de de su mese ladamini. Ita sutzedit? Deu seu sempri bistiu a sa sarda, sempri in velludu o in fostaini, mancai cancunu pentzit chi seu brabaxinu, però seu campidanesu e de custu mi ndi vantu meda. Sutzedit ca in una pratza apu biu custu omineddu ingenugau, fiat arrenconendi nuxedda, arrenconendi castangia e totu. Mi seu acostau, saludi saludi, saludi. Dd'apu nau unu imbudu de nuxedda, unu de castangia e unu de nuxi. E de aundi seis? Fiat ingenugau in terra e mi castiat diaici de de in artu. Dd'apu nau campidanesus. Eh! Fustei m'at nau de aundi seis, dd'apu nau campidanesus. Chi m'iat nau de ita bidda ses, ddi nau sa bidda. De ita bidda ses? Sarrocu. S'at a parri stranu su chi seu narendi, piciocus. Cust'omini cumenti at intendiu Sarrocu si nd'est pesau e m'at imprassau. Giai gi ndi calant lambrigas in is ogus e m'at nau sceti ca fiat de diora, no sciiat mancu chi iant fatu sa rafineria in Sarrocu, pentzai unu pagu. Issu po benni a Sarrocu impari a is aritzesus e tonaresus che venivano a Sarrocu po bendi turras e talleris, pitiolus po bestiamini, discuas po fai su casu, Partiant cun cuatru cuaddus de apògiu, perciò unu po ddu incosciai issus e is atrus cuatru prenus de bètulas. Tra de issus nci fiat sa guerra, poita prima moviant e scient ca innoi bendiant totu, perciò custu logu fiat unu logu aundi si stiat beni. E cust'omini ndi contat spantu de su bestiamini chi nci fiat, de is crabas, bacas, procus e totu. E prus una cosa chi no dd'iat a scaresci mai, in beranu, At nau ci fiat cussu fragu de fruta de pira chi fiat unu spantu. Una cosa impossibili chi non si biiat in totu sa Sardegna e innoi issu dd'at nomenada poita narat ca fiat impossibili a nc'essi totu cussa gioia 'e fruta e totu, perciò a fura si preniant is betulas poita sinuncas ci fiat su riscu de ndi pigai cancuna sticcada 'e fogu e così e questo è il paese di Sarrocu.